Azul, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, salam. Leḥḥuɣ-d ṣṣbeḥ-it akkin deg umkan akkin-i, i tettwalim, wulfeɣ ttɛeddayeɣ-d deg-s. Ufiɣ-d ayen akka iceqqeq, iceqqeq mliḥ. On dirait iḥerrek wakal, wakal iwekser daxel. C'est même dangereux, balak imi d-ɛeddaɣ ssikini. Est-ce que c'est un mouvement de sol? D acu yeḍran dakini? D'autant plus i tama akini, leǧwayeh akini i tettɛedday tmacint. Le tunnel n tmacint, c'est qui yettɛedday. Est-ce que iḥerrek wakal neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Ilaq les spécialistes ara d-iruḥen ad iḥerrek, mačči kra. Muqlet tura acḥal i d-nelḥa sihina. Muqlet acḥal iḥerrek. Iḥerrek wakal akini. Tamacint tettɛedday-d seddaw akini. Seddaw akini i iɛedda le tunnel n tmacint. Muqlet. Muqlet amek iḥerrek wakal. Bɣiɣ ad t-id-walim balak les spécialistes, bac ils vont anticiper, ad walin ma ula le danger ɣef la voie ferrée i yettɛeddayen s wadda. La voie ferrée s wadda akini i tettɛedday. Est-ce que iḥerrek? Est-ce que yezmer ad yeɣli? Le problème ma yeɣli, lweqt ideg ara d-tɛeddi tmacint, ce sera encore plus grave. Donc iḥerrek wakal. Muqlet daki ulac. Daki c'est bon. Mais dihin iḥerrek. Wa dakini iḥerrek ciṭuḥ. Surtout iḥerrek mačči kra, mačči, c'est pas une question, ad s-tiniḍ, amek i s-qqaren, c'est la sécheresse, neɣ iḥerrek mliḥ ar d akessar. Voilà, bɣiɣ ad t-id-signaliɣ. Nekk ttedduɣ ɣer la gare, justement. Tura mi ara nessiweḍ ar d akessar-ina, ad twalim belli tettɛedday-d tmacint s wadda-yakini. Ha. Iḥerrek wadda-yakini. Ha. Ha, armi d abrid. Armi d abrid yella iḥerrek wakal. Ma iḥerrek wakal, ça indique belli il y a danger, mahat. Tura d abrid ad zegreɣ. Bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ, tinat-agi, bac ad t-ẓren yimdanen, balak llan kra n yimḍebbren ad rren ddehn-nsen, ad d-ruḥen ar umkan-agi ad t-walin. Surtout ṣḥab ttabaɛen la SNCF, les transports, ad d-ruḥen ad walin d acu yellan daki, s'il n'y a pas un problème qui risque de toucher le tunnel de la voie ferrée. Ha-tt-an la voie ferrée, ha-tt-an tura, ha-tt-an la gare dihina, ha-tt-an la voie ferrée ar tama-ina, ar la gare n Buhinun. Voilà, tenez à le dire, ad teffeɣ-d la voie ferrée seddaw akini. Donc, je pense que c'est une petite alerte. Ncallah ur d-iḍerru kra. Mais quand même, il faut faire attention. Ha-tt-an la voie ferrée dihina. Yessefɣen, anda d-tettɛedday tmacint. Voilà, tura d'ailleurs ara d-tɛeddi. Ur tɛedda ara déjà. Voilà, d abrid, la gare n Buhinun. Voilà. Donc, le terrain-nni i d-yezgan rrif, amek i qqaren, la gare Mɛatqa, i s-qqaren le pont Mɛatqa. Mačči d la gare, le pont Mɛatqa. Donc, ɛeddaɣ deg wakal-nni d asawen, ufiɣ-d akihina lḥala n wakal iḥerrek, le tunnel iɛedda s wadda, Donc, il y a danger, hein. Je pense qu'il y a danger, nekkini, je le pense. Voilà. Akken kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ar tufat, nekk ad kemmleɣ i la gare, ruḥeɣ-d ad lḥuɣ, i ṣṣbeḥ isemmeḍ lḥal, ulac lɣaci aṭas. Voilà. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.